Merhaba. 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 Bu kamera mı? Merhaba. Merhaba. Ya psikolojim bozuyor. Allah'ını seversen yapma. Dayı Taksim ne tarafta? Taksim. Ben de Taksim. Tabii ki. Tabii ki. Arkadaşlar bugün babamla birlikte biri zengin, biri fakir kitchen slime challenge yapacağız. Birinin içerisinde güzel, bayağı hoş bir malzeme olacak. Birisinin içerisinde gerçekten kötü bir malzeme olacak. Hemen başlayalım. Hemen Malzemeleri de ben Şimdi sen bunun getiriyorum. içine malzemeleri koydun mu? Hepsi hazır, başlayın. Evet, Melike sana bırakıyorum o zaman sen seç. Sen Tamam. Goççuk olduğun için goççuk boylu. Serkan senin Her kafanın neyse. yarısı gözükmüyor. Dervişim. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Ha, iyi. Büyüyünce Mesaj geldi. büyür. Mesaj geldi. Büyüyünce yükselir. Ben bunu seçmek istiyorum. Zaten hiç şaşırmadım, önündeki kutuyu aldım. Evet. Evet, önümüzde de tabaklarımız var arkadaşlar. Gözükmüyorlar ama olsun. Vallahi benim bu kutu biraz ağır geldi. Heyecan müziği istiyorum. Ya keşke öyle bir şey olmasa. Baba ya. Hadi Boyuma bakalım. dalga geçmeyin lütfen. Allah'ım sana geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bende bu çıktıysa mavi tutkal. Anne. Şöyle hemen kenara koyalım. Sarı tutkal ve Hayır ya. Bakalım. Gerçekten. Oo, Ama bu ne hal güzel ya? malzeme. Hem de kullanılmışını getirdim. Beni Kapadokya'ya kadar yaptın götürdün. bunu ya? Beni Kapadokya'ya kadar götürdün, acısını çıkarayım. Ama Evet. arkadaşlarım bakar mısınız ya? Diş macunu. Ama arkadaşlarım bakar mısınız? Üstüne de yeşil dök. Ah, 2 maydanoz. Ya diyeceğim bu kötü bir renk olacak biliyor musun? Olmaz olmaz. olmaz olmaz. Fakirlik akıyor. Yapma ya. Ben de Ya çok öbür fazla videoda geldim. birlikte babamla dalga geçiyorduk. Sen niye hemen takım değiştirdin? Baba bizim... Bak, Babam beni sabah kahvaltıya götürecek. Ben hayır babam ne güzel. derse onu kabul Hep ya babama eşek şakası yapıyoruz ya da bana yapıyoruz. Bu sefer de anneme yapalım baba. Şu malzemeyi döksene artık. Sen ben yorumla. Ondan sonra güzeller de sana çıkar bence Serkan. İnsan ne bileyim. Fakirlik, tam bir fakirlik. Evet ya. Tam bir fakirlik duygusu yaşamanı istiyorum. Evet. Aylacığım şimdi ne yapacaksın? İkinci kutuyla geri geliyorum. Kapat gözünü. Bir, git kapat. Çok mutsuzum ya. Çok acı. Kutular hazır. Gözlerinizi açabilirsiniz. Emin misin? Eminim. Son Açalım karar. ben de açtım. Evet. Yani şöyle bir avantajım var benim. Benim sarmam nane kokacak. Ya zaten şu anda bir şey söyleyeyim mi sana, inanmayacaksın. Vallahi billahi o diş macunu kokusu beni neredeyse ağlatacak. Ay bir de gözlerini İçimden böyle ağlamak gelir. öyle sıkıyor Evet. ki. İkinci bölüm, niye bağırdım? Evet, ikinci bölüm. Evet. Hangisi seçiyorsun? Ben yine babamın Kızım bir sal beni artık ya. salamam seni Allah'ını ben. seversen. Ben seni çok seviyorum. O yüzden salamam üzgünüm. Salla bakayım. Ya ama ya. Azam belasını bunu derler ya. Gerçekten çok doğru bir laf. Allah'ım sen büyüksün. Sen dağına göre kar yağdırıyorsun. Alkışlarım babana. Evet, Sidor'un jelleştiricisi. Hem de iki Bundan da tane. fare kafanı falan Aa, çıkarır. güzel bir şey çıktı. Bakayım. Ay çıkamaz. Zengin bir fakir. Yani garip. He tamam, donmuş o, bozuk. Kenara koy. Hayır bozuk değil ben. Kenara koy, tabağını Hayır, görsün. hayır arkadaşlar bak. Bir... Lütfen. Çok güzel. Bu çok Evet, ben güzel. bunları sonda koyacağım tabii. Gir. Canlarım ya. Hayır. Ne? Sonuna koymak yok. Ne çıkarsa koyuyoruz mu? Yok ne istersen onu yapabilirsin sonuçta senin şansın. O zaman ben anlamadım. Sen de var ya, hemen kural koydum. Tabağa ne çıkarsa koyacaksın. Koymazsan anlamı kalmaz. Ben anneyim, ben ne dersem olur. Sana öyle geliyor. Çok mutluyum biliyor musun? Ya annesin de. Yani Ya seninki çok sen kötü ne dersen olacak. o olur dedin ya, orası sana öyle geliyor. Olur mu? Bu olmaz. Ama bu vallahi çok güzel bak. Tabii diş macunu da çok güzel oldu ikisi bir arada. Olmaz slime yaparsın. Hadi gözlerinizi kapatın, 3. turla geliyoruz. Evet, 3. turla geliyoruz. Tamam. Ah, Bu gene çok acaba acıdı. nereye atacağım? Ben de buraya koyuyorum. Üf, gözüm acıdı. Her geçiyor. Tam tamına 13 dakikadır sizin gözünüzü açmanızı bekliyorum. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Wings, wings. Eskiden senin kutuyu getirmene çok böyle beklerdim, sıkılırdım ya. Burada şu anda artık bunun bu hareketlerine ve bu seslerine dayanamıyorum, çıldırdım. Wings. Evet, kaçıncı tur bu? Bu 3. tur yalnız demin bir yanlışlık oldu. Sırayla olacaktı. Melike 2 kere seçti, şimdi sıra sende. Hayır, Allah'ın hakkı üçtür. Ben bir daha seçmek Yok, istiyorum. öyle bir şey yok, sıra bende. Bu sefer senin aynı hatayı yapmayacağını düşünüyorum ve ben bu sefer Melike'nin önündeki kutuyu Benim kutumu salar mısın? Aynen. Sağlam seçtim. Tamam. Hayır, şaka yaptım. Yavaş, sakin ol. Sakin. Evet, Derin önce ben geldi açıyorum ya. arkadaşlar. Şans Kutuyu hemen benden kenara yapsın. koy arkadaşlar. Tamam, güzel. Lütfen ilk önce senin şey yapmayı istiyorum. Bu ne ya? Lütfen, Ne kötü bir tarafta? şey. Abi tamam, fakir kutusu da. Bozulmuş öyle. Da bozulmuş da koyulmaz ki. Çöpten aldım onu. 1. Wow. Buna baksanıza Baba. arkadaşlar, sümük gibi olmuş bu. Elif.
Elinde bir şey mi var? Bakar mısın? Of. Niye buna tavuk tukalı verdin ama? İkincisini görmüyorsun. Tıraş köpüğü. Onu gördüm. Aaa turuncu tuttu. Hep... Melike bir fakire bakar mısın? Ne oldu anne? Hemen babamın benim yanımı tuttun yok. Yok canım, ben Anne sana- zaten yana döner kızım, önüne kim Ben- geliyorsa onu Ben, tutuyor. ben bu sefer yok. Babamın yanını tutmak istemiyorum. Senin yanını tutmak istiyorum. Ben yönetmenim. Ben her tarafa uyarım. Evet. Kim? Sıra burada. Ben anlamadım ki siz burada şirket misiniz? Ben onu tutarım, onu desteklerim, ne olur? İkili atıyor ya. Sizin... İstediğin kadar sıkabilirsin. Biraz da ben de koyabilir miyim abi? Al koy hadi. Hayır hayır öyle bir şey yok hayır. Ama bunun sahibi benim. Hayır hayır hayır. Oyunu bozuyorsunuz. O ağzımıza bal sürdü. Hadi 4. tura geçiyoruz, tamam. Teşekkür edeyim abla. Bir şey değil abi. Evet 4. tura geçiyoruz, bakın. Hadi geçelim. Ama yüzü böyle kapatacaksın. Ay çok hızlı vurdum. Kutularınız hazır. Yüzüm hala acıyor. Benim de acıyor var ya, burnum arada sıkıştı. Annen 40 dakikada bir kutu getiriyor ya. Kızarmış mı? Valla şu arka tarafa Bahattin'i değiştireceğim ben ya. Evet bu Bahattin kaçıncı? olacağım. Kaçıncı kutu? Serkan sana ne olmuş öyle? Ne oldu? Bilmiyorum. Tuhaf. Tokattandır. Kaçıncı kutu bu? Bu herhalde 4. Herhalde ne? Arkada bir tek saymaya çalışıyor. Orada mı yapamadın? Evet, şimdi ne kaldı? Ne kaldı geri? Kutu kaldı, açması kaldı. Ben- Hangi kutu? Ben Bu, süper değil mi? kutu. Seçeceksin. Onu mu seçtin? Evet. Hayret kutuya gitti. Ben bak şu an fikrimi değiştirebilirim. O yüzden lütfen. Ben bunu seçmek istiyorum. Bakayım. Bak bunu daha seç. Bu daha hafif. Daha iyi. Kim? Yalnız bir şey soracağım. Kutunun hafifliğini, ağırlığını asla anlamam. Belki de ağır şey koydu, su koydu içine belki de. Bilmiyorum. Ben yine de kendi kutumu seçmek istiyorum. Hadi İyi, seç. al bakayım kutunu kenara. Aldık o zaman. Açıyoruz. Harbiden boş. Bulursan bana da göster ne olduğunu. Bu değil değil mi? O. Koymayaydın Ayla. Yarısını kesecektim de aktı. Yapamadım. Yok artık be. Koca duş jelini o. Yok. Yok daha yok. O kadar da değil yani. Yok, daha Bunu yok. koymasam olur mu? Olmaz. Ay çok bir şey fark etti. Sana fakirlik yakıştı ama. Toplar mısın? Baba bir şey diyeyim. Reji. Benimki pasta gibi. Reji mi oluyordu ya arka taraftakilere? Ne bileyim. Yönetmen. Yönetmenim ben. Dış ses, dış ses. Dış ha. ses. Dış ses. Dış ses annem. Ben... Kızım pasta yapmıyorsun ha. Ay canım pasta çekti. Videodan sonra babamın pasta Git. mı aldırsak? Fakire baksana Allah aşkına. Ay ya. Bir insana fakirlik bu kadar mı yakışır? Kalıp gibi oturdu üstüne. Tabii tabii. Aynen şöyle güzel. Koyuyorum. Yalnız babamın tabağı çok güzel. Onu bitirmek zorundasın, koyacaksın. Yalnız sen yanındaki yarışmacıya çok müdahale ediyorsun. Evet. Niye? Sen. Ben müdahale ediyorum. Sen çok kıpır Niye abi kıpırsın. ben tabağıma bir sürü koyuyorum, onlar gıdım gıdım koyuyor. Hayır sen. Öyle sen bir çok... şey yok. Hayır. Hayır, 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 onu dökecek. Tabak, ben 2 tane duş jeli dökmüşüm. Sen Vallahi, vallahi yani öyle bir şey yok. Arkadaşlar bakın, niye gülüyorsun arkadan? Sen çok kıpır kıpırsın bak. Bir şey söyleyeceğim. Çalır Ama bak bir şey mısın? söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika kıpır kıpır bir şey söyleyeceğim. Neyse Fakirlik yaramadı. Bunu kalsın kullanırız. Ben bütün çıkan malzemenin hepsini koydum Bahattin. Ne bakıyorsun? Hepsinin içine koydum ben yani. Benim üzerime çok Ya geliyorsun. tamam biz hadi. Videonun başında bir bağ yürüyoruz ya. Tamam hadi. Tamam hadi. Hadi. Lütfen kapatır mısın gözünü? Ay! Ay çok acı şaplak diye ses çıkıyor. Yarabbim sen bunu getir. Yavaş kapatın yavaş. Yavaş yap kızım, sen fakire uyma. Evet arkadaşlar, son turla karşınızdayız. Aa. Harbi yemin ederim sana bir şey söyleyeyim. Videoda tükenmiyorum. Şu kutuyu beklemekten çok tükeniyorum. Harbiden abi niye bir iki saat bizim? Ya bir de arkadaşlar yok baktın mı bakmadın mı diye bir daha yer değiştiriyor. Ama gıcığını yapıyor bence önemli. Ben bir yerde gördüm biliyor musun? Şunu şöyle yapınca sanki Aa, böyle pudra döktü gördün mü? hayal görüyormuşsunuz. Hayal dünyasında Sen yaşıyor. burayı temizlerken hayali göreceksin zaten. o acıyla burada bir hayal göreceğim. Hadi Burada baba sen pisliği seç. Bu temizlerken. sefer sen seç. Evet ben seçiyorum. Yaşındadır yavrunda, helvacının kızında. Bu. Alır mı? Yeniden sayıyorum. Hayır. Hayır. Ben babayım ne olursunuz ya. Ya arkadaş hakikaten çok şanslıyım ben ya. Melike gerçekten arkadaşlar bu konuda çok şanslı. Evet bu konularda ben ilk başta şanslı olsam da sonlara doğru çok şanslı olurum. Çıkarsana çok merak ediyorum. Valla. Fabrikanın anahtarını vereceksin zaten. Eğer onu slime'a dökmezsen ip takalım bileklik yap. Yok bana ilk iğne ver de oya yapayım buraya. Yıldız çizerim buraya. Baba Arkadaşlar bana verdiği
Fakirden çıkan kutuya Şimdi bakın. ben bakın şu şekilde. Orange. Bir boncuk orange boncuk. Ama pahalı. Ama bak. Pahalı orange. Pazardan aldım. Bana da böyle bir sürü strafor boncuk ve bayağı böyle şey. Aa bunu gördüm. Umursamadım da bunu görmedim. Şimdi ben bunu döküyorum içerisinden çok. Ben de dökeyim mi? Yok. Aynen dök. Oh. Yazıktır. Günahtır. Günah. Yine babanız şey yapmayalım o kadar. Vallahi hiç üzülmüyorum biliyor musun? Ama Melike'nin tabağına bakın arkadaşlar. Hiç üzülmüyorum biliyor musun? Ben onun tabağına. Ağlama Serkan. Sen ağlayınca ben... Hayır. Ay. Onu da ona Tamam koymuşlar. yeter bu kadar. Ben çok Kendim seviyorum. alın kendim. Biraz da bana ver. Hayır. Bak 150'ye çağırırım. Röportaj yapıyoruz burada. Dur ben dökeyim kızım. Bunun temizlemesi bana kalıyor da o yüzden. Evet. 5 lira. Hayır. 155'e alırım. Yandaki komşu şaşırıyormuş ne oluyor diye. Evet Baba şimdi ya. şaka bir yana arkadaşlar şimdi slime'ımızı yapmaya başlıyoruz. Ay. Slime olmuyor. Nasıl yani? Hadi kızım sana güveniyorum. Ay. Sana çok bayağı bir temizlik işi çıktı Ayla. Baba Versene üzerinde- şu bezi şuradan. Fakirliğin dibine vurdun. Arkadaşlar bakın yalnız. Aa bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sen şuna bakar mısın şu rengin cümbüşlüğüne bak bak. Bak Ayla hakikaten. Süper. 10 numara 5 yıldız. Bu slime olsun ben bu işi bırakırım. Seninki güzel değil süper mi? olmuş. Benimki gerçekten. Evet hadi hızlı yapalım bakalım ortaya ne çıkacak arkadaşlar. Hayır. Ne çıkacağını biliyoruz da. Aha bu çıktı ortaya da. Lütfen bak. 2 tane jelleştirici dökersen. Katılaşmış bu ama ya. Bir de bana da şey yapıyor diyor ki ben diyor işte dökmeyeceğim. Bak ben nasıl döküyorum. Ama rengi çok güzel oldu değil mi Ayla? Hayır. Eskiden bakkallarda satan limon kolonyalar oluyor ya. Ya renkleri. küçük küçük plastiklerde. Ben Hatırlıyor anlamıyorum musun? Gerçi sen ondan daha yaşlısın ama. Yo. Bu Gülser anlatıyordu ben hatırlıyorum. Hayır. Şey hatırlıyor musun Serkan? Çok güzel Peki söylüyorsun. böyle bisküvinin içine lokum koyardık bakkaldan alırdık. Yok ben küçüklüğüm fakir geçtim ben. Küçükken de fakirdim. Ekmeğin arasına salça koyup yiyordum. Niye o salçayı bize yiyorduk? Şekerli ekmek. Ya baba. Ben sadece arkadaşlar şu görseli göstermek istedim bakın. Ben Ama bak slime olmadı. Kabul ediyorum. Renk nasıl görünüyor? Şahane. rock gibi gözüküyor. Melike hakikaten senin gördüğün renk tonu Ya nasıl? kötü gözüküyor ya. Seninki de kötü gözüküyor. Allah diyorum şuna bak. Aa ne bu? Güzel mi? Anne. Güzel slime. Hadi videoyu bitiriyoruz. Dur karıştırma. Oh boncuklarla karıştırma. Evet lütfen alır mısın? Baba niye Herkes boşluyor? fakirliğini ve zenginliğini bilsin Melike. Evet bence videoyu bitirelim. Daha fazla rezil olmamıza gerek yok. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Hepinize Allah'a emanet kalın. olun. Hoşçakalın. Video like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.